Now ask him the question again. Okay. I sent people here yesterday. You always see him. You understand me? People keep giving him money. How much money? How much is he going to collect here? You understand? Look at his condition. His condition is very bad. You understand? So I sent my people to come and ask him yesterday, what does he want? He said he wants a wheelchair. Na ce jiya ya aiko mutane su zo su taimaki, su zo su yi magana da kai. An ce ana so a kawo maka chair, ka ce a kawo, shi ne aka kawo yanzu. Say thank you, God bless you. Get one brother wey dey bring am come here. An ce kana gidan wanda yana kawo ka nan ne? Where dey? You don go somewhere far place. Far place? Yes. Far place. Okay. If dem carry am now, he's here. Is he willing to learn a trade with his hand? An ce wai in an baka chair ga ka zauna, ka zauna. Yana iya aikin hannu. Za ka samu aikin hannu, za ka koya. Ko barbing salon ne, ko aikin maker ne, cobbler ne, ana sa kai. Go there, need after. He say yes. Eh? He say yes. He's willing to learn something with his hand. An ce kana so ka koya aiki da hannunka da Allah ya baka, kuma hannu yana da kyau. Eh? Say yes. So you go comot the road, you go comot the. In an ce ya kai ga ana so ka fita daga hanya. Say yes. Eh? He say yes. We can help him to promote anything that he's making. An ce ana so a taimake ka sosai. He say yes. Yeah, he is sure. Yes. Kana so ka koya ko? I don't want to see him on the street again. An ce ba so a gane ka hanya. Ana so a kai ka inda za ka samu aikin hannu, ka koya a taimake ka. Eh? He say yes. He say yana so. He say he want to do. Okay. Like how much is he making a week, a day, a day? An ce wai nawa ne kana samu a nan? Kudinka. He say him dey see 3,000 naira, 3,000, 3,000. A day? A day. Ah. Yes. Only? Yes. Oya, make you carry am put. Go carry am. No, make dem look am first. I'm in G-Wagon, come on. That's G-Wagon, oh. My guy, na G-Wagon you collect. Za ka iya ko a ɗaura ka? Yana yin hau. Support, support. Pẹ̀lẹ́. Sorry. Sorry, ó di owó yẹn mú. I'm a Christian. Will you allow me to pray for him? Ya ce yana so ya yi ma addu'a. In the mighty name of Jesus. Heavenly Father, we thank you for your son. We thank you for your grace upon his life. Father, we thank you for making a way for him where there seems to be no way. We thank you for giving him a name and a place in the land of the living. We thank you, Father, for his deliverance. His deliverance has started today in Jesus' name. Amen. Father, deliver your son completely. Amen. Father, Lord God, when he was created, when his mother gave birth to him, Father, people rejoiced with every member of his family. Father, from today, they will not love any sorrow. Amen. Father, Lord God, we pray that you continually from this time henceforth be a source of joy to members of his family. Amen. In the name of Jesus. Amen. Cover him with the blood of Jesus. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. It is what we do in Jesus' name. Amen. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the living Jesus. Hallelujah. It is well. His brother is not here. His brother, his brother. Ina abokin zaman ka? We need his address. Where he dey dey? Ina kake zama? So we go dey come find am. Sai me? Hello, my phone. Sai me? Bí ọdún dà. Bá ń gbé, bá ń kọ́pù yẹn. Yeah, I dey here. Go there, if you come, I will see. One number. Your brother get number? He no get. No, I will collect you. You are Ask for does he have a number? Share the wire. Eh? Your brother get number? Okay, where he dey stay? Let me see address. CMS. Which side for CMS? CMS is Ya dan na'ura. CMS. Okay, let me, okay. Hey, God bless you. For your pocket. Make you get up, make you sit down on top of it. Make you sit down on top of it. Make you sit down on top of it. Too many eyes now. Now. Abi? Common sense. Okay. You no get leg to put here. How the thing go dey? Oya, show am how you go dey use. Show am how you go dey use. I just go up. You go dey use im hand dey brush the fire like this. Na adjust, dem go adjust am. Na adjust. Dem go adjust am for am. But who go dey? Im brother no dey here. Im brother go come carry am. Na here, so you come dey hold am. Thank you, thank you. Thank you very much. God bless you. God will bless you. Thank you. Bye bye. Thank God.